Chinram Au Aw thazaang in pe ringringtu pawl nan zaten cibai. Tuihni hi December ni 6, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Falam peng Sumhrang khua bom an thlak. Bamaw khuapi ah do awknak a sosang. Ralhrang in bawlung sit zoh lai bom an thlak ih minung tam tuk an thi. Ralhrang pathum an thi ih meithal zun hnih an long. Ralhrang in minung pali an kai ih an kut le an hna an tansak. Donbas ram ihsin Ukraine ralkap pawl dung an sip lo asile kan hrutfai ṭheh ding, tiin Putin in a hro timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in Falam peng Sumhrang khua bom an thlak. Chin ramkulh Falam peng Sumhrang khuahlun le khuathar ah ralkap commission pawl in mizan December ni 5 ah khan Whitehall vanzam thawn bom 20 lenglo an thlak, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Sumhrang khuami pakhat cun tuihsun sun hnu hrawng ah khan ralkap commission pawl in Whitehall vanzam thawn bom 20 hrawng an ra thlak. Tualsungmi pawl cu a himnak hawl in ral kan tlan thluh zo ruangah nunnak liam le hriamtuar kan um lo. Khua kan suahsan thluh zo ruangah innsiat umzat cu fiangten kan thei hrih lo, tiah media sim thei. Uibula ihsin Falam khuapi hon pantu hmunram nor ralhrang pawl hi Falam peng Sumhrang khua kiangkap an thleng zo ih Sumhrang khua ihsin Laizo Lungpi khua in Falam khuapi lam an lut cih thei. Ralhrang pawl in tuvekin hmunram an nor vivo ruangah Sumhrang khua le a sehvel ih um pawl cu sahimnak ruat in ral an tlan ṭheh ih mi tam sawn cu Hakha lamah an tlan, tiah tualsungmi pawl in an sim. Bamaw khuapi ah do awknak a sosang. Kachin ramkulh Bamaw khuapi ah December ni 3 le ni 4 ah khan do awknak a sosang tuk, tiah tualsungmi pawl in an sim. December ni 3 kha Bamaw khuapi ah do awknak a sosang tuk. December ni 1 lam ihsin Bamaw lamah ralthuampi a puak rero zo. Ralthuampi ziangvek pawl an hmang ti cu kan thei lo nain ralhrang lam in meikang bom pawl an hmang, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Tini sun December ni 4 zingpite khalah ralthuampi puak aw nasa tukin kan thei sal ih leilung tiang a hnin durdo thei. Ralhrang lam in an sun zomi hmun ṭhenkhat an la ngah sal tin kan thei. Tu khalah do awknak a sosang tuk lai. December ni 3 zan ah khan a hmun ih um pawl thawn kan biak aw ih ralthuampi an rak kap rero lai an ti. Nampha, Bamaw Phunsang tlawng le Ṭamai lung lam ahcun nitin an kap aw an ti, tiah KIA thawn naivai mi pakhat cun a sim. Ralhrang cun Bamaw khuapi duai lo dingin vanzam, drone ralthuampi pawl cawlawn an rak kap rero ih vanzam bom, drone bom le ralthuampi pawl ruangah Bamaw khuapi sung inn tampi a siat zo ih mipi pawl cu sahimnak ruat in ral an tlan ṭheh zo. Kan dung August ni 1 ah khan ralkap commission pawl in Bamaw khuapi ah raldonak lawngpi pawl thawn ralhrang le ralthuam le rahsin pawl an rak kuat ih KIA ṭangrual pawl lak ngah zomi an kem hlun pawl cu thazaang tam tuk hmang ih hmunram an rak nor ruangah KIA ṭangrual pawl in hmun ṭhenkhat an suahsan, tiah Laiza FM in thu an suah zo. Ralhrang in bawlung sit zoh lai bom an thlak ih minung tam tuk an thi. Sakai ramṭhen Dipeyin peng Mayakan khua ah mizan ah khan ralkap commission pawl in tualsungmi pawl bawlung sit an zohnak lakphak dawr ah bom an thlak ih minung tam tuk an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mizan December ni 5 zan nazi 8 hrawngah tualsungmi pawl in bawlung sit an zohnak Dipeyin peng nisuahnak lam Mayakan khua lakphak dawr cu ralkap commission pawl in raldonak vanzam thawn bom vei hnih an thlak ih lakphak dawr ih to bawlung sit zohtu pawl minung tampi an thi. Mizan ah khan SEA Game ah Myanmar le Philippine nunau bawlung an sit ih lakphak dawr ah an zohkhawm. Culai ah ralkap commission pawl in raldonak vanzam thawn bom vei hnih an run thlak. Lakphak dawr a si ruangah thi le hriamtuar an tam. Mithi pawl hi minung 10 lenglo an kim ding. Kutbul kebul khal an um. Tufang ahcun thi le hriamtuar umzat kan fiah thei hrih lo. Bom puak ah lakphak dawr khal a kang ih thi le hriamtuar umzat kan siar thei hrih lo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Min Aung Hlaing ih milai ralhrang pawl hin tuizing ihsin Dipeyin peng sung khuate pawl cu jet fighter panga le gyrocopter pahnih thawn loi lo men in bom an thlak kual rero. Tuizing nazi 11 hrawng ihsin zanlam nazi 4 karlak sungah Dipeyin peng nitlaknak lam khuate pawl ah ralkap commission pawl in raldonak vanzam thawn bom vei kua rori an thlak, tiah tualsungmi pawl in an sim. Depayin peng nisuahnak lam le nitlaknak lam pawl cu Tada-U le Meiktila van ralkap hmunpi sir a kaitu ralhrang jet fighter pawl in bom thlak ciamco an si. Curuangah mipi pawl khal vanzam kan ralrin tuk a ṭul, tiah raltlan bawmtu pawl in an sim. Min Aung Hlaing kaihhruaimi ralkap kumsin pawl hin Depayin peng telin Sagaing peng, Suibu peng le Yinmapin pengpi sungih khuate pawl ah nitin rori in bom an thlak ringring, tiah PDF pawl in an sim. Ralhrang pathum an thi ih meithal zun hnih an long. Paku ramṭhen Phiu peng Zayawati khuapi sungah duty ding ih feh ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang pathum an thih tlunah meithal zun hnih le cerek pawl an long a, tiah Phiu Township People Defence Organization Phiu peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. Tini sun December ni 4 zinglam nazi 10 le minit 30 hrawngah khan Zayawati khuapi Ciatkun khua lamah duty ding ih feh Phiu peng Pa Ka Pha paralṭha pawl le Sakun khua ih umhmun khua ralhrang check gate ihsin duty ding ih ra ralhrang pawl cu Ciatkun khua Tawarai kiangah nasa ten an kap aw. Kap hnih kah awknak hi minit 30 hrawng an rei ih ralhrang pakhat thi in Ciṭin le Minci an timi ralkap nauta pahnih nung in an kai ngah. Cutin nung ih an kai ngahmi ralkap nauta pahnih cu Phiu peng Pa Ka Pha Platoon Commander in thusuhnak a neih lai ah meithal la in tlansuah an tum ruangah paralṭha pawl in an kap ih an pahnih in an thi. Ciṭin an timi pa hi Phiu peng Khamaya 306 Battalion ihsin pinsin la zo ralkap senthum a si ih Min Aung Hlaing kaihhruaimi ralkap kumsin pawl in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an run lon ihsin Phiu peng sungih Takhundai ralhrang check gate le Sakun ralhrang check gate pawl ah hotu run ṭuan in lamzin sukso mipi pawl hmuhsuam rerotu a si. Cun do awknak sungah ralhrang pawl kut sung ihsin G3 meithal zun khat, G4 meithal zun khat, cerek bawm panga le cerek 15 an long ngah ih paralṭha pawl cu thil hriamtuar um lo ten dung an sip thei thluh sal. An pahnih in an tlan, Ciṭin tu hi an hotu a si, misual turu tuk a si. An pahnih in kan kap that. Ṭhaten thu kan suh lai ah ṭhaten um niangno men loin meithal an cuh thut hi ih tlansuah an tum ruangah kan sir ih ding paralṭha pawl in an kap that, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang in minung pali an kai ih an kut le an hna an tansak. Makui ramṭhen Pauk peng sung ih lut hmunram naw ralhrang pawl in mipi menmen mi pali an kai ih an kutzung le an hna pawl an tansak, tiah Makui ramṭhen Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung November thla ah khan Pauk peng sung ih lut Kapasa 24 Sirapok hmunram naw ralhrang pawl in Pauk peng nitlak thlang lam ih um Ṭepin khua le Macikung khua an luhcilh ih Ṭepin khuami Phiu Vui Zaw kum 20, Khailin Awng kum 20, Min Khan Zaw kum 18 le Macikung khuami Pi Sung Win kum 25 pawl an kai. Cutin an kaihmi pawl cu thusuhnak an nei ih an kutdung le ṭem in thingtam parah an kutzung pawl an tansak. Cun an lakih mi pakhat khal thusuhnak an neih lai ah a aw hak ruangah a hna an tansak. Cuih tlunah an kaihmi pawl cu duhtawk ih an hrem hnu khalah Pauk peng saklam hmunram an nornak pawl ah ralphawh dingah an hruai vivo ih hmaisa bik ah an fehter bet. November ni 29 ah khan hmunram naw ralhrang pawl cu Ngaphawngkan khua an thleng ih an kaihmi pawl an thlah sal. Hmunram naw ralhrang pawl hi minung 200 hrawng an si. Inn pawl khal an ur ih khua an ram. Mipi khal an that ih nunau khal an pawngsual. Khuasung thilri khal tampi an la. A ni cekci cu kan thei hrih lo. Suahsual rong an bawlnak hi cu hmunram an nornak lamzin tluan in a si. Tualsungmi pali an kai ih hmunram an nornak pawl ah ralphaw ah an hruai vivo. An thih lo ruangah rak thlah sal an si, tiah Makui ramṭhen Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. Cuih tlunah hmunram naw ralhrang pawl in nunau telin mipi menmen mi 16 pawl khal pawngsual in an that ih khua 10 le raltlan camp pakhat an nawhkangsak ruangah inn 85 le raltlan buk 30 a kangral, tiah theih si. Min Aung Hlaing kaihhruaimi ralkap kumsin ralhrang pawl ih suahsual rong an bawlnak pawl hi a cem dah lo ding ruangah Makui ramṭhen PDF ṭangrual pawl cun ralhrang pawl kan do vivo ding ih kan mipi hrangah diknak kan ngah tiang dungsip loin ral kan do peh vivo ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Donbas ram ihsin Ukraine ralkap pawl dung an sip lo asile kan hrutfai ṭheh ding, tiin Putin in a hro. Ukraine ralkap pawl in Ukraine ram nisuahnak lam Donbas ram hi an suahsan a ṭul tiin Russia President Putin in ralrinnak rak pe sal ih an suak duh lo asile Ukraine buainak cem ding ih biakawknak hmuahhmuah cu hnawl thluh in Donbas ram kan la thluh ding, tiah Putin in a hro. Tufang ah hin Russia ralkap pawl in Donbas ram ih zatek 85 an control thluh zo. Asinain Ukraine President Zelensky cun Russia hi ram pek a tum lo lawlaw. US ih thuburmi remdaihnak thu thawn pehpar in tlawngkai ni hnih sun ah khan Moscow khuapi ah thurelkhawmnak an nei ih Russia hruaitu pawl hin ralbuainak cem an duh ve, tiah US President Donald Trump cun a sim nain Donbas ram la thluh dingin Putin ih ralrinnak run pek salmi a si. Moscow khuapi ih Putin va tongtu US palai Steve Witkoff cu Florida ah Ukraine palai pawl thawn tonawknak an nei sal ding. President Donald Trump cun Moscow meeting cu kan hlawhtling zet a ti nain ziang a cang vivo ding ti hi cu rel a ngah hrih lo, tiah a sim. USA in thu an burmi hmaisatu ahcun Ukraine ram nisuahnak lam ih Donbas ram cu Russia nan pe thluh ding tiin thu an rak bur nain Moscow meeting ahcun US palai pawl in an remsalmi lawng thu an keng lut. Curuangah Russia in US thuburmi cu ṭhenkhat kan duh lo, tiah Putin in a sim. Putin cun an thu ken luhmi cu buainak tlak a si lo nain Russia ralkap pawl in kan lak ngah zomi Ukraine ram ih hmailam thu le Ukraine hrangah kilhimnak lam zakhamnak a um ding timi thu pahnih a um. Cumi cu kan duh lo a si, tiah a sim. Russia palai pawl khal in USA thawn tonawknak kan nei lai ah ralbuainak cem dingin biakremawknak kan nei lo, tiah an sim ve. Ukraine cun Russia hin kahcolhnak tuah dingin ziangvek lungkim tlangnak khal tlaikhawmawng ding zawng hlir in an cangvai ih Ukraine ram lak sinsin an tum. Kannih cun ziangvek kahcolhnak khal lungkim tlangnak kan tuah ding asile kilhimnak lamah zakhamnak um tengteng ding tiin Ukraine cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.